Malawi Today. Takulandirani, tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa, takhalani pomwepo. Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times TTV. Muli ndine Chisomo Chihana kwapoyamba nayi mitu yake. Oyendetsa galimoto ayamba kupereka ndalama zochulukirapo pamene boma likukweza mtengo udutsira mzipata zapamsewu kapena kuti toll gate. Mzika za dziko la Mozambique zimene zikukhala pa msasa wa Nyamitundu mboma la Nsanje zadandaula ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Munkhani zina zikhulupiriro zina zidakabwezeretsabe mbuyo ntchito yopereka katemera kwa ana mdziko muno. Tili ndi izi komanso nkhani zina zimbiri, tatiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba, boma lati likweza ndalama zimene anthu amalipira podutsa mzipata zapamsewu mdziko muno kapena kuti toll gate. Nduna ya zamtengatenga Jacob Hara ndiyo yalengeza ganizoli mu mzinda wa Lilongwe. Koma mkulu wa bungwe la Consumers Association of Malawi kama a John Kapito wati boma lifotokoze bwino momwe lakhala likugwiritsira ntchito ndalama za ma toll gate lisanakweze mtengowu. Rebecca Chimcheka Matemba walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Malenga Chiyenda. Malingana ndi Ahara, chikhazikitsireni zipatazi ndalama zokwana 12.7 billion kwacha zatoleredwa ndipo pafupifupi theka la ndalamazi zagwiritsidwa ntchito pa malopo. Hara wati zipatazi zikuthandiza kukonza misewu ina mdziko muno. Iwo ati msewu wapachingeni ndi Zalewa wakonzedwa ndi ndalama zomwe akhala akutolera mzipatazi. Inuyo mukudziwa kuti momwe timabweretsa mchitidwe umene udabwera ngati wachilendo m'Malawi muno. Titawubweretsa anthu adadzidzimuka kuyamba iya mademo sitingamalipire misewu, mitengo ikukwera kwambiri, ena kumayenda kuchire kumene timamvetsa chidali chinthu chachilendo. Tidatsitsa mtengo uja anthu pano magalimoto amalipira 1000 imene akulipira ija magalimoto ang'onoang'ono. Sindrama yokwanira kuti tikhoza kusamalira misewu ija momwe anthu achangafunire. Koma mkulu woyimira anthu pa nkhani za malonda John Kapito wati boma lionetse Amalawi momwe ndalamazi zagwiritsidwira ntchito. Iye wati asanakweze ayambe afunsa maganizo a anthu. Alimi a fodya mchigawo chakumpoto ati ali ndi nkhawa kuti akolola fodya ochepa chaka chino kamba kuti mvula yachedwa. Alimi ambiri amene anadzala mbewuyi ndi mvula yoyamba akugwiritsa ntchito mthirira, koma amene adzala mwezi watha ati fodya wawo sakukula bwino. Patience Lunda akufotokoza. Alimiwa anena izi pomwe wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Chambo anayendera alimi a fodya a mboma la Mzimba komanso Rumphi. Mmodzi mwa alimiwa a Monica Nguluwe a mmodzi wa Robert Mdolo pansi pa mfumu yaikulu Mthwalo anati alima mahekitala awiri a fodya pansi pa kampani, ndipo anati mvula imagwa manjomba zomwe zikuwapangitsa kuona ngati atha kupeza 5 million kwacha yokha potengera ndi 9 million kwacha yomwe anapeza chaka chatha. Anguluwe anati anadzala fodya wawo pa 9 December chaka chatha ndipo amathirira zomwe zapangitsa kuti fodya wawo ukuleko bwino koma simomwe iwo amafunira. Mulimi wina Felix Mzima wa zaka 23 yemwe walima fodya wake pa hekitala imodzi anati ichi ndi chaka chake chachiwiri kulima fodya, koma chaka chino mvula inavuta zomwe zikubweretsa chikayiko pa mmene akololere. Anzima anati ali ndi chiyembekezo kuti mitengo yogulitsira fodya ikhala yabwino pa msika. Kupindula singapindule kwambiri, simangana ndi mmene maoni mvula kuti sinabwere mmene mabwera nthawi zonse mmene timayembekezera, koma kupindulapo kukhala mangana ndi mitengo mmene ingayendeke. Ndipo poyankhapo wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Chambo anati kumayambiriro wa nyengo ya mvula imagwadi mwanjomba, koma pano yayamba kubwera yambiri, kotero pali chiyembekezo choti alimi ambiri apindula. Achambo anaonjezera kuti unduna wawo ukulimbikitsa kuti alangizi a zaulimi azipereka uphungu okwanira kwa alimi a fodya ndi cholinga choti apindule ku ulimi wawo. Pachiyambi mvula inali yovuta. Nthawi imene fodya amafuna mvula kuti akule bwino, mvula kunalibe. Pachifukwa ichi alimi alina kukhabe ndi nkhawa ngati imene palili pano mvula ikugwa. Imene tabwera kuno kuti kuyenda m'matope kusonyeza kuti mvula ilipo. Itapitira choncho
Ford ayo akhala bwino ndipo akula bwino kwambiri. Mbuyo wa bungwe la Tobacco Commission inati makampani akufuna foja wa makilogramu 213 million pansika chaka chino kutengera ndi chaka chatha pomwe amafuna makilogramu 190 million. Chaka chatha dziko lino linakanika kufikira mlingo umene unkafunidwa, komabe dziko lino linapeza ndalama zopitirira 396.9 million US dollars kudzera ku malonda a foja. Amalawi oposa 90,000 alumikizitsidwa ndi magetsi mzaka zinayi zapitazi malingana ndi nduna ya mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola. Amatola anena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Izi ndi zina zimene Amatola auza mtolankhani wathu Rebecca Chimcheka Matemba. Pankhani ya mafuta galimoto Amatola ati malita kupitirira nkhani zathu mzika za dziko la Mozambique zimene zikukhala pa msasa wa Nyamitutu mboma la Nsanje zadandaula ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Anthuwa ali mdziko muno atathawa zipolowe mdziko mwawo kutsatira kusamvana pa zotsatira za chisankho. Wapampando wa komiti imene kuyang'anira msasawo wa Jasi Duster wati anthu ambiri makamaka amayi ndi ana akusowekera chakudya ndi madzi aukhondo. Innocent Kalikoka walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Eric Msikiti. Anthu amene akukhala pa msasa wa Nyamitutu akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Malingana ndi wapampando wa komiti imene ikuyang'anira msasawu a Jasi Duster, vutoli lakhudza kwambiri amayi, ana, achikulire komanso anthu amene ali ndi kachirombo ka HIV. Kale yana anthu amene akusanchira mankhwala sangakusina mankhwala asanaje. Komanso wana kuchoka mama ofika masana mpaka madzulo sangapirire amafuna kuti aje. Ndi zimakazi zokwetika kwambiri. Kumona munthu amayi ayendiyana koma kuti kowera kusowa ndakapeza chokudya kukhale kugona. Nduna ya Zanziko a Ezekiel Ching'oma yayendera msasawu posachedwapa ndipo yalonjeza anthuwa kuti asade nkhawa kamba kuti chithandizo chifika posachedwapa. Ndimukudziwa inuyo kuti Mozambique ndi Malawi pali ubale wakalekale andi anthu anda abale athu, so napita ukalimbikitsa kuti inuyo musataye mtima, dziko la Malawi lili nanu likhala likuthandizani. Kaya pakhala kuti pali ma arrangements oti mubwerera dziko la Malawi, boma la Malawi likuthandiza. Wachiwiri kwa mkulu wa nthambi yona za anthu othawa kwawo a Ive Chihana anati dziko la Malawi loonetsetsa kuti anthuwa akulandira chisamaliro choyenera. Ende tasamalira ndi tikufika dziko la lero ende akadabwerabe chimene tikupanga ndi kuti tikupanga register ende timathandizidwa ndi mabungwe osiyanasiyana osayiwalanso kutchula bungwe la Department ya Immigration yona amene amakhala kuti ayamba kupanga tiri anthu achakuwasiya kuti alowe mdziko muno. Akalowa mdziko muno ife pamene timapitiriza nokupanga screen. Tikapanga screen choncheche chimatithandiza kuti tipeze njira zoti tingathandizira. Mwezi wa Disemba chaka chatha anthu mazana anayamba kufika mdziko muno kuchokera ku Mozambique zipolowe zitabuka kutsatira chisankho chimene chinachitika mdzikomo. Akuluakulu ati pakadali pano manja opitirira 3,600 ochokera ku Mozambique ndi amene akukhala pa msasa wa Nyamitutu mboma la Nsanje. Kampani ya MobiPay yati yapereka ndalama zokwana 250 million kwacha kwa anthu opitirira 5,000 mdziko muno kudzera m'mayere apawayilesi. Mkulu wa kampani Akondwani Mkandawire wanena izi lachisanu pamene amakhazikitsa mayere wa mu mzinda wa Blantyre. Daniel Zimba ali ndi ripoti. Mkandawire ati izi zachitika kamba ka ubale wabwino pakati pa kampaniyi ndi nyumba zowulutsa mawu zomwe zikuthandizira kuti anthu atenge mbali mu mayerewa. Ife MobiPay ndife okondwa ndi kuti maradio anavomera kuti tipangina ubale wokutenga magames wapitisa kwa anthu. Komanso tikuziwa kunena kuti ndalama zimene zizi tikamapanga magames amenewa mwalamulo la boma tikuyenera kuti tilipire misonkho. Ene misonkho ija ndi imene imatithandiza mu zinthu zina ndi zina dziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku Wireless ya Times a Dave Gadama wati mayerewa athandiza kwambiri kupititsa patsogolo kapezedwe ka ndalama ka wireless ndi omvera ake. Kubwera kwa Times Kagwire imene ili radio game
imene inabwera ndi MobiPay kukubweretsa chisangalalo kwa omvera athu. Apart from kupereka entertainment chisangalalo, kangachepe kamene tikugawana ndi omvera athu kamene tisakaphwekese. Ubale umenewu watiwonjezeranso ife at times kathumba kathu. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku wailesi ya MBC Radio 1 ndi 2 a Justice Matonga nawo agwirizana ndi agadama ponena kuti wailesi yawo nayo yapindula ndi mayerewa. Ndizofunikira kwambiri kwa anthu akumvera komanso kwa ifa MBC chifukwa chakuti omvera akupeza mwayi olandira mphotho komanso ifa MBC tikutha kukweza chuma chathu. Maere omwe amatchedwa kuti kagwire pa wailesi ya Times amaseweredwanso pa wailesi za MBC Radio 1 ndi 2, wailesi ya Timveni komanso Zodiac. Kampani ya MobiPay yakhala ikuthandizira kupeza mayankho ku mavuto omwe anthu amakumana nawo mdziko muno kudzera ku luso la sayansi kuyambira mchaka cha 2007. Mgonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku kanema wa Times TTV. Tibweranso zikangotha izi. Zikhulupiriro zina zachipembedzo ati zikubwezeretsa mbuyo ntchito yopereka katemera kwa ana mdziko muno. Izi zidziwika pamene akuluakulu a bungwe la Malawi Health Equity Network amayendera amayi omwe amathandizira ntchito za umoyo m'madera osiyanasiyana m'boma la Blantyre. Thomas Kachere akufotokoza. Ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti ana onse akulandira katemera, bungwe la Malawi Health Equity Network lidakhazikitsa magulu a amayi kuti azithandizira kulondoloza ana omwe sakulandira katemera. Koma pamene bungweli limayendera maguluwa ku Blantyre, amayiwa anati zikhulupiriro za mipingo zikusokoneza ntchito yopereka katemera. Amene amavuta kwambiri ndi a chipembedzo chimene amanena kuti samapita ku chipatala. Ndi anthu amenewa amavutadi kuti apite kuti ku chipatala kuti akamulandiritse mwana katemera. Anthu amene amavuta amenewa tikaona kuti akuvuta timauza alangizi komanso timapita kwa mfumu. Pamodzi alangizi ndi amfumu ndi ifeyo ndipakafikira anthu amene aja ndikuwafotokozera ubwino wa katemera, amapezeka kuti akumvetsetsa mokuti vuto limenelo panopo linachepa kusiyana ndi kale. Wothandizira kuyendetsa ntchito za bungwe la Malawi Health Equity Network a Helbert Chakwawa ati magulu amayi monga la pensulo ndi chingalumbe aonetsa kuti ndofunika. Pati nabwera kuti taendele kuti tione kuti kuchokera nthawi imene tinaphunzitsa 2019 kudzafika tsiku la leroli akugwira bwanji ntchito komanso kuti molingana ndi zofuna kuti tikwaniritse zikuyenda bwanji. Ndeta una kuti pali kukwera kwa chiwerengero cha ana amene akulandira mkatemera mwa ndondomeko tikatha kusiyanitsa chiwerengero chimene chinalipo mu Novemba tisanakhazikitse magulu amene wawa chiwerengero chikukwera. Mkulu wa bungwe la Women for Fair Development Alindi wa Matanya apempha Malawi kuti azitenga nkhani ya katemera kuti ndiyofunikira. Tingokupemphani mtundu wa Malawi kunena kuti nyengo zinasintha ndi zochitikaso ndi zambiri, matendaso ndi ambiri. Ndengati boma likuyesetsa kubweretsa mankhwala manga nkhani za katemerazi makamaka kwa mwana musampangire chiganizo iyayi, musamphere ufulu wake, muloleni mwana alandire katemera. Chifukwa ichichi ndichothandiza ifeyo ngati amehini tili ndi umboni. Ndiye ndikufuna ndiulimbikitse mtundu wa Malawi aloleni ana azilandira katemera. Uchali chiyo zipitani ndio chifukwa chikhulupiriro chindino mwana akakula adzapanganso chisankho chake. Bungwe la MEHIN ndi thandizo la ndalama lochokera ku Global Alliance Vaccines and Immunization Gavi kudzera ku nduna za umoyo likugwira ntchito yomwe mchingerezi akuyitcha kuti Health Strengthening Immunization System. Gulu la Concerned Citizens People Power Movement laimitsa zionetsero zimene limayenera kutsogolera lachinayi sabata yamawa. Gululi limafuna kuletsa Malawi Communications Regulatory Authority MACRA kuti lisagule makina andalama zokwana 1.5 million US dollars othandiza kuthana ndi mchitidwe wofalitsa uthenga wabodza wa internet. A Edward Kambanje ndi mmodzi wa akuluakulu a gululi ndipo akuti ayimitsa zionetserozi atachita zokambirana ndi akuluakulu a MACRA. Kudziwa kuti tinalengeza kuti tili ndi demonstrations pa 13th February 2025
koma mademo amenewa tayamba tayima chifukwa chakuti tinali ndi mkumano ndi mbali yokhunzidwa. Inu mukudziwa kuti nkhani imene tinabwerera kuno kwenikweni ndi imene yavuta kwambiri kunjako, imene anthu akunena kuti makla ikufuna kugula chimashini chimene chikufuna chidziyang'ana zimene anthu akuyankhulitsana makamaka m'masamba a mchezo. Chotero ife tinayenda mpaka na tinakafika ku maklako ndikukaona maservers awo, kukaona zida zina zimene wagwiritsa ntchito, zimene tinaona kwa ife kunena kuti ndi uthenga wabwino kuti tizawauza atolankhani kunena kuti akuluakulu popeza process iyo gula chinthu chakuti idakali mkati, bwanji tiyimitse zija timafuna tipange wiki ya mawazi kutino tipereke mpata wokuti anthu awo mpaka na amalize zonsezo zikabwera ifeno tidzakhale ndi china choyankhula. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Oyendetsa galimoto ayamba kupereka ndalama zochuluka pamene boma likukweza mtengo wodutsira mzipata zapamsewu kapena kuti toll gate. Mzika za dziko la Mozambique zimene zikukhala pa msasa wa Nyamitutu mboma la Nsanje zadandaula ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Munkhani zina, zikhulupiriro zina zidakabwezeretsabe mbuyo ntchito yopereka katemera kwa ana mdziko muno. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @Times360 Malawi, komanso pa 1895 pochita dial *1895#. Ndine Chisomo Chihana. Mwakoma nonse.